Syalom ma hubanta haganup. Halani on ma na parlobei hita seksi bapa tingkat resort mambahen partonggoan seksi bapa. Dokah ma hita na lang mandihuti partonggoan halani situasi Covid na ialami negaranta pakon ganup sab dunia on. Hubanta ganup seksi bapa na di jemaat-jemaat, ase dihuti hita ma partonggoan seksi bapa dalam bentuk daring. Ai ma na sihol itayangkon bani tanggal 31 Oktober 2020. Irencanahon hita do bani jam 19 WIB. Ase rup ma hita haganup seksi bapa mandihuti partonggoan seksi bapa resort on dalam bentuk daring. Tarima kasih ma, tarpuji ma Naibatanta. Syalom ma hubanta haganupan. Domu hubani situasi Covid-19 na masa i negaranta pakon sab tanoh on, partonggoan seksi bapa ipatupa hita marhitei daring. Pasirsir hita ma dirinta laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sintompa langit pakon tanoh on. Pitah mangkawah bani Naibata tumang do mambahen marhasonangan tonduyhu, hun Bani do roh haluahonku. Haleluya! Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobei-Mu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon Tonduy-Mu na mapansing in. Ungkap Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo, janah mamparimbagaskon hata-Mu na gabe haluahon bennami. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 408, ayat 1 tambah 2. Dobkonsi doding on, tonggo pangapituon. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na laingan, iran do itonang dondon homa tanganon. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bahen botak ni na i babou, janah olophon mariap marmalas uhur. Sai tarbarita bahen goran-Ni, gok halongangan ganup jadi-jadian-Ni. Puji Tuhan, haleluya. Marmegah gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayak-Ni, hubanta totap sirsir mambalosi. Tunggung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, singon hubani ganup unduk marsombah. Sai tarbarita bahen goran-Ni, gok halongangan ganup jadi-jadian-Ni. Puji Tuhan, haleluya. Martonggo ma hita. Martarima kasih do hanami Tuhan, roh hu lobei-lobei-Mu Bapa, halani mangahap do hanami, holong-Mu na banggal in do na patumpuhon hanami Tuhan, boi hanami riap martumpu marhitei Tonduy Na Pansing, atik pe Tuhan marhitei partonggoan seksi Bapa na marhitei daring. Tuhan Jesus Kristus, tangkas torang ibotoh Ham Tuhan, aha na masa bani negara nami. Nai homa Tuhan bani sab tanoh on, na masa do Tuhan COVID-19, on ma Tuhan na gabe panorang na mambahen tantangan bannami ganup marsada-sada songon halak na porsaya hu Bamu. Tuhan Jesus Kristus, iuji do Tuhan iman haporsayaon nami. Iuji do Tuhan kehidupan kerohanian nami marhitei COVID-19 on. Halani ai Bapa, porsaya hanami, Ham do na mambere gogoh hubannami marsada-sada. Ham do na mamasu-masu hanami haganupan, khususni Tuhan seksi Bapa na adong i kuriaMu GKPS Resort Medan Timur on. Tuhan Jesus Kristus, bahat do Tuhan tantangan na idalani hanami siganup ari Tuhan. Persoalan ekonomi keuangan, persoalan horja, persoalan niombah, haganupan i Tuhan ra do mambahen hanami semakin gobir ibagas pargoluhon nami. Tapi porsaya hanami Tuhan, na bereonMu do hanami marsada-sada hikmat na hun Bamu, ase boi Tuhan ilewati hanami masa-masa sulit on Tuhan. Halani TonduyMu Na Pansing i Tuhan na totap mamasu-masu, janah manogu-nogu hami Tuhan, semakin hari semakin dohor hu Bamu, semakin hari semakin margogoh hanami Tuhan, ibagas na malewati ari-ari ni goluh nami. Tuhan Jesus Kristus, haganupan seksi Bapa ni kuriaMu Tuhan, khusus ni GKPS na adong i sab tanoh on Tuhan. Lang tarbahen lang Bapa, borat do hanami ibagas na martumpu, na rup hanami Tuhan mamuji-muji Ham. Tapi Tuhan, marhitei teknologi na semakin boi Tuhan inikmati hanami, halani hapentaran pakon hikmat na ibere Ham hubannami, boi hanami Tuhan markebaktian, mambahen partonggoan seksi Bapa marhitei daring. Tuhan Jesus Kristus, gerakkan uhur pakon pikiran nami, ase ialami hanami satu kebangunan rohani, atik pe Tuhan marhitei daring. Tuhan Jesus Kristus, Ham ma na mangkasomani hanami haganup Bapa, Ham ma tongon na mangkasomani haganupan hanami na mengambil bagian ibagas pelayananMu sadari on. Tuhan, martonggo do hanami hubani kuriaMu Bapa GKPS, hun pusat, na sihol sidea Tuhan mangadongkon sinode. Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami Tuhan pimpinan pusat nami pakon haganup Bapa, peserta-peserta sinode na sihol ihorjahon ibagas waktu na dohor. Bapa, porsaya hanami, Ham do na manyonggopi sidea Tuhan marhitei TonduyMu Na Pansing i, ase boi ma Tuhan terpilih, jala terlaksana ibagas na dear Tuhan, Sinode Bolon GKPS. Tuhan Jesus Kristus, yakin dan porsaya do hanami hu Bamu, halani na ihorjahon hanami on horja malas ni uhur marhitei Tuhan Jesus hubani haganup pendeta pakon peserta-peserta sinode bolon. Tarpilih ma Tuhan sahalak ephorus, sekjen, pakon perangkat-perangkat na legan, ai ma marhitei harosuhMu ibagas kuria GKPS na adong i sab tanoh on Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Jesus, nai homa martonggo hanami Tuhan hubani pengurus hun distrik resort das hubani kuria-kuria. Porsaya hanami Tuhan, bere Ham gogoh bannami haganup, ase boi Tuhan torsa mardalan ibaen hanami kuriaMu GKPS on Tuhan. Tarpuji ma Ham Tuhan ibagas goluh nami. Bapa na i sorga, Bapa parholong ate, sihol homa hanami Tuhan, roh dohorni ma Bapa na sihol hanami marayahon Natal. Bahat ma tong Tuhan persiapan-persiapan. Tuhan Jesus, porsaya hanami, Tuhan na berehonMu gogoh Bapa ibagas situasi Covid on, berehan hanami hikmat, ase boi Tuhan ihorjahon hanami, ilaksanahon hanami, ilaksanahon ganup kuriaMu Tuhan, pelaksanaan perayaan Natal Bapa na domu hubani harosupmu. Janah bere Ham gogoh Tuhan hubani haganup pimpinan majelis nami, ase boi Tuhan dear mardalan, mardalan koordinasi Tuhan, mardalan perayaan Natal ibagas harosuh ni uhurmu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Jesus Kristus, di na sihol hanami manangar hatamu in Tuhan, na sihol padashon ni inang pandeta nami. Porsaya hanami Tuhan, na dob bukaonmu pingkiran pakon uhur nami, ase boi dapotan ulih hanami Tuhan marhitei hatamu na sihol ipadas inang pandeta nami. Tarpuji ma Ham Bapa, ipadaskan nami kebaktian nami on, pitah beralaskan nama Yesus Kristus, parholong ate ibagas goluh nami. Amen. Sonari bogeonta vokal grup, pengurus seksi Bapa GKPS Resort Medan Timur. Laho mangalo-alo ambilan, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 343, ayat 1 tambah 3. Martonggo ma hita. Martarima kasih do hanami hu Bamu Tuhan, halani iahapkon hanami do banggal ni holong-Mu na totap mansarihon hanami. Secara khusus bani ganupan bapa na adong i Resort Medan Timur on. Patotap Ham tongon sidea, ase marhiteihon ni hata ambilan na bani PA bani sadari on, boi lambin iahapkon bapa, sonaha ma banggal ni holong-Mu na totap mampardulihon, mansarihon sidea. Buka Ham ma uhur pakon pikiran nami Tuhan, bani na sihol manjalo hata-Mu. Amen. Nasiam haganupan bapa na sa-Resort Medan Timur on. Bahan PA-ta tartulis bani 2 Musa 3 ayat 1 das hubani ayat 8. Nini sonon. Tapi si Musa do na marmahan biri-biri ni si Jetro, tulangni ai, malim ni halak Midian. Bani na sahali ialai ma biri-biri ai salpu i halimisan ai, das ma ia hu dolok ni Naibata hu Horeb. Jadi taridah ma bani malekat ni Jahowa ibagas gajak ni apuy hun tongah-tongah ni napor. Dob ai itorih ma, ididah ma apuy gajak ibagas naporon ai, tapi seng mosok naporon ai. Nini si Musa ma, laho ma ahu hujai, mangidah halongangan bolon ai, mase ma tongon lang mosok naporon ai. Tapi dob ididah Jahowa, ia sihol roh ma mangidah, dilo-dilo ma Naibata hubani hun tongah-tongah ni naporon ai, nini ma, Musa, Musa. Nini ma, ijon do ahu. Dob ai nini si Musa, nini ma, ulang dohori hunjon, tanggali ma sipatumin humbani nahemin, ai tanoh na pansing do hajongjonganmon. Nini ope, ahu do Naibata ni bapamu, Naibata si Abraham, Naibata ni si Isak pakon Naibata ni si Jakob. Jadi irongkop si Musa ma bohini, halani biarni mangidah Naibata. Dob ai nini Jahowa ma, domma tangkas huidah sahit ni panaronon ni bangsangku na i tanoh Masir, anjaha domma hutangar doruh-doruh ni sidea halani pambahenan na mangarsik-arsik sidea, domma hubotoh sitaronan ni sidea. Halani ai do ase tuad Ahu paluahkon sidea hun tangan ni halak Masir, anjaha paluarhonon sidea hu tanoh na madear anjaha na lumbang, hu tanoh habaoran ni dadih pakon manisan, hu tanoh ianan ni halak Kanaan, Het, Amori, Perese, Hevi pakon Jebus, ai ma dasni. Horas ma hubani nasiam ganup bapa. Topik ambilanta bani PA bani panorang on, ai ma nini sonon, Allah telah memperhatikan dengan sungguh-sungguh kesengsaraan umat-Ku. Nah, anggo ipadomu hita hubani suasana COVID-19 on, aha ma nani na iperhadapkon kesengsaraan ni bapa, tarlobih dampak ni COVID-19? Anggo husungkun ma nasiam kuria na adong i Tembung, bapa. Dampak ni COVID-19 on, aha ma na parohkon gabe sengsara pangahat nasiam? Boi do homa ibalosi nasiam, mungkin nasiam mangkatahon, pusing do pandita, mandompakkon anak-anak i jabu ma torus, mangindo pake ma torus, mangindo pake ma torus, sementara duit pe lang adong. Boi do homa ihatahon bapa. Atau naha nasiam han Tembung, han Sukamulia pakon Sinar Gunung, bapa na adong ijai. Anggo iperhadapkan kepada suasana sonari on, aha ma kesengsaraan na ihadapi nasiam i jaman COVID on? Ra do nini par Sinar Gunung pakon Sukamulia, ai lang boi marpesta pandita. Adong pe undangan, adong pe pesta-pesta, lang boi na dihuti. Boi do homa sonai. Bahkan anggo adong pe pamili na marujung goluh, nini par pardameian, bapa par pardameian mungkin, lang adong boi na tori. Hubanta haganupan, anggo isungkun lebih bagas hubanta, i pardalanan ni goluhta, i sejarah kehidupanta, age tarlobih suasana COVID on, dampak aha ma na mambahen ham merasa sengsara? Boi do nini bapa par Sidorame, ya, hanami da pandita bahat ma na i-PHK. Terpaksa ma banting setir untuk cari makan. Halani maningon mangan do anak pakon ni inang i rumah. Boi do ma hatahonon ni bapa na adong i Sidorame na mungkin bahat pedagang, na mamboli pe lang adong pandita, lang adong pesta, lang adong on pakon na legan, menurun daya beli. Boi. Banta haganup, i tongah-tongah ni keadaan masa-masa sulit kehidupanta, lang pitah persoalan dampak corona, tapi banyak hal persoalan, banyak hal pergumulan yang kita alami di dalam kehidupanta sehari-hari. Nini topik minggunta, nini topik PA ni Bapa. Allah memperhatikan dengan sungguh-sungguh kesengsaraanmu. Ini loh, bani nasiam Bapa. Apapun persoalan nasiam sonari, apapun masalah nasiam sonari, membuat nasiam menderita. Anggo ambilan tanggal 25 bulan 10 mangkatahon, apapun persoalan nasiam membuat hati nasiam kering kerontang seperti sawah yang tidak pernah turun hujan. Retak-retak hati itu. Nini ambilan on, ipatotap bani topik minggunta, Allah memperhatikan dengan sungguh-sungguh kesengsaraanmu. Ibani bahasa na pondok boi hatahononta, apapun persoalanmu, nasiam Bapa on. Mungkin anggo isobut nasiam, lang isobut pandita bani ambilan on, nina nasiam. Boi do isobut nasiam ibagas uhur nasiam, on ma persoalanku pandita. Anggo boi nasiam Bapa na mar-PA i jabu, buat nasiam kortas, tulis. On ma daftar kesengsaraanku sonari, membuat hatiku retak, sedih, hancur. Tulis ham. Tapi ulang lupa ham patotapkon kuncini i toru songon topik minggunta. Ipardiatei Naibata do sungguh-sungguh ganup kesengsaraanku on. On ma da Bapa. Halani daring do PA-ta on, lang boi hita mardiskusi, lang boi hita berdialog. Tapi i jabu tulis ham. Baen ham catat, ulaki ham. Allah sungguh-sungguh memperhatikan. Halani gati do hita saat kita menghadapi kesengsaraan. Tubuh do pusok ni uhur na legan. Tubuh do sakit hati na legan. Tubuh do penderitaan na legan. Karena langsung muncul dalam hati kita. Mereka, pengurus Bapa itu pun di jemaat tidak peduli. Saat aku menghadapi sengsara, mereka, teman-teman, keluargaku pun tidak sungguh-sungguh memperhatikan aku. Membuat kita tersinggung. Atau mungkin kita boleh katakan gereja juga nggak peduli kepada kesengsaraanku ini. Lang adong na parduli, bahkan Naibata pe lang parduli kepada kesengsaraanku ini. Anggo pala ma sonai perasaan nasiam Bapa. Domma itulis nasiam nokkan adong 10, adong 20 daftar kesengsaraan nasiam bani pardalanan ni goluh on. Coba nasiam, anggo ibaen nasiam ma kesimpulan i toru, satu pun tidak ada yang memperdulikan aku. Naha do? Naha do Bapa, nasiam na i rumah on? Age nasiam Bapa, ra do tariluh kan? Mandele, tartonjan. Anggo pala ma ibaen nasiam kesimpulan bani daftar ai, satu pun tidak ada yang memperhatikan aku. Tapi sadari on, bani topik ni ambilan PA-ta sadari on, age pe martambah do jumlah kesengsaraan na itulis ham, tetap tambahi nasiam i toru ai bahwa Allah memperhatikan dengan sungguh-sungguh. Beda lo kekuatan, beda. Dalam menghadapi kesengsaraan yang bertubi-tubi itu, beda. Ada bapa mungkin yang baru mabalu di Tembung, Pak Damanik. Beda kesengsaraannya. Ada Bapak Mahlen yang merawat anaknya Marco, pasti dia merasakan bagaimana kesengsaraan. Atau mungkin ada bapa yang mengalami anaknya yang di-PHK, martelepon ma anak on mungkin, "Bapa, i-PHK do au da," katanya. Mungkin bapak ini punya kesengsaraan tersendiri. Tapi satu hal yang dikatakan oleh khotbah kita ini, mari kita catat dalam hati kita, Allah memperhatikan dengan sungguh-sungguh. Perlu kita catat dalam hati, memperhatikan. Kalau kita sebutlah kata memperhatikan, Dia tidak hanya ikut-ikutan. Dia tidak hanya memandang-mandang. Dia tidak hanya melihat-lihat, tapi disebut kata memperhatikan ini, Dia tahu penderitaan kita, Dia peduli akan penderitaan kita, dan Dia akan mencari jalan keluar daripada kesengsaraan kita. Ase bapa, pori marhoru pe nasiam, lang tarsobut au sada-sada nasiam na marhoru sonari. Tapi ingat, Allah memperhatikan. Berarti Tuhan ikut campur tangan. Berarti Tuhan ikut peduli. Bahkan nini bani topikta on, dengan sungguh-sungguh Dia memperhatikan. Wow, berarti hasilnya luar biasa. Segala sesuatu yang dikerjakan dengan sungguh-sungguh, bapa yang sungguh-sungguh martonggo, bapa yang sungguh-sungguh marhorja, bapa yang sungguh-sungguh mengasihi, pada umumnya hasilnya tidak mengecewakan, walaupun ada yang mengecewakan. Tapi nini bani ambilan on, Tuhan dengan sungguh-sungguh. Berarti na sihol hatahononta, Tuhan tidak tutup mata. Itulah yang mau dikatakan oleh khotbah kita i PA on. Marhiteihon ni PA sadari on, hubani seksi bapa, mari belajar dari sejarah bangsa Israel. Ini, mari belajar dari sejarah bangsa Israel. Mari belajar dari orang tua yang terdahulu. Menurut sejarah, bangsa Israel jelas merasakan benar-benar bahwa Tuhan memperhatikan dengan sungguh-sungguh penderitaannya. Nini bani ayat 7 ijai. Jelas do nini ijai. Domma tangkas huidah panaronanmu. Wow. Domma hutangar doruh-doruhmu. Domma hubotoh sitaronan ni sidea. Itulah kata Tuhan. Hayo, mari kita sebut nama kita masing-masing. Kalau Bapak Mahlen boleh sebut namamu, Bapak. Atau siapa saja yang pendeta nggak lupa tadi mencatat nama-nama yang bergumul seksi bapa yang ada di resort. Atau mungkin kalau pembimbing Bapak Sintua Semli menyebut namanya, Bapak Pahan menyebut namanya, dikatakannya dalam hatinya, "Hei," sintabi da Bapak pembimbing. Misalnya Bapak Sintua Semli mengatakan, "Hei, Sintua Semli, domma huidah tangkas panaronanmu," kata Tuhan. "Hei, Pak Pahan, Bapak Pak Pahan," nini misalni, "domma hutangar doruh-doruhmu." Itu kata Tuhan kepada pribadi lepas pribadi, bapa haganup bani panorang on. Ayo Bapa, apa yang Bapa rasakan? Apa yang Bapa rasakan? Memang sitaronanmu belum ada jalan keluar. Sitaronanmu belum selesai. Bapa masih berjuang. Bapa masih bertarung. Tapi saat kita mengimani, Tuhan hadir bersama kita. Dan Tuhan mengatakan, "Aku sudah melihat." Berarti mata Tuhan tidak pernah tutup. Aku telah mendengar. Berarti telinga Tuhan peka kepada penderitaan kita. Dan aku tahu sitaronanmu bahwa hati Tuhan tetap untuk kita. Inilah yang dikatakan Tuhan kepada bangsa Israel yang terbuang, yang hampir lebih kurang 430 tahun terbuang di Mesir. Menderita sekali, Bapa. Menderita sekali. Tapi penderitaanmu mungkin juga sangat-sangat menderita. Bapa yang tahu persoalanmu. Tapi hari ini boleh kita katakan, nini bani ambilanta bani panorang on, bahwa nini bani ayat 8, tuad ma Ahu laho paluahkon. Tuad. Turun. Bertindak. Bahkan nini bani bahasa Indonesia, "Aku datang akan melepaskan engkau dan menuntun engkau dari segala kesengsaraanmu itu. Aku akan keluarkan kamu dan Aku dudukkan kamu di tempat yang penuh madu dan susu." Hayo, nini halak gati, bagaimana kita dapat move on? Bagaimana kita dapat keluar dari masalah kita? Bagaimana kita menyelesaikan permasalahan kita? Bagaimana kita mengubah hidup kita? Mungkin hari ini masih Bapa masih bertarung. Tapi hari ini evangelium khotbah ini mengatakan Bapa tidak berjuang sendiri. Apapun itu kesengsaraanmu, karena hati Tuhan ada untukmu. Karena perhatian Tuhan ada untukmu, sehingga disebut dalam khotbah kita ini, Tuhan hadir hanya karena kasih karunia-Nya. Halani idop ni uhur ni Naibata ma Tuhan melawat kita dari kesengsaraan. Dan cara Tuhan untuk melepaskan kita dan cara Tuhan untuk mengeluarkan bangsa Israel dari pergumulan itu, itu diterangkan dari ayat 1 sampai 6. Bahwa Tuhan pakai wakil-Nya, tangan-Nya untuk mengeluarkan bangsa Israel. Sehingga kalau diceritakan di ayat 1 sampai 6, inilah cara Tuhan untuk peduli kepada bangsa Israel. Dia memilih dan Dia memakai Musa menjadi alat-Nya. Jelas do ipatorang bani ambilanta on. Sonaha ma Naibata mandilo si Musa. Musa, Musa, nini bani ambilan on. Baru Musa manjawab, "Ijon do ahu, Tuhan." Nah, ase na gabe kerenungan banta bani panorang on. Seandainya Tuhan pakai Bapa, Bapa yang sudah dikuatkan, Bapa yang telah mengalami pengalaman rohani penyertaan Tuhan dalam hidupnya, dalam rangka menghadapi masalah-masalah yang tetap sudah yakin akan kasih Tuhan, yang sudah tetap yakin Tuhan bertindak. Sekarang Tuhan memanggil Bapa na saresot on menjadi alat Tuhan seperti si Musa. Jadi kehadiran Bapa bukan menambah masalah. Di rumah juga kehadiran Bapa untuk mengatasi masalah, bukan menambah masalah. Kehadiran ni Bapa bukan untuk membuat keluarga semakin jauh tentang kebahagiaan. Tapi kehadiran Bapa membuat keluarga itu makin merasa kebahagiaan. Nasiam Bapa, anggo idilo ma nasiam, anggo ipake ma nasiam, hadir ma nasiam, untuk menjadi alat Tuhan. Kehadiran Bapa i rumah tangga membawa kebahagiaan, membawa ketenangan, membawa kekuatan hubani ganup keluarga na berjuang menghadapi berbagai-bagai kesengsaraan. Salam sehat hubani nasiam bapa na i resort on. Martonggo ma hita. O Tuhan, bage do pergumulan ni bapa, bage do kesengsaraan ni bapa, anggo bangsa Israel terbuang. Tapi satu hal, apapun itu persoalan ni bapa, kesengsaraan ni bapa na adong i kuria nami, i resort nami, ada satu jaminan dan keyakinan, Allah hadir, Allah memperhatikan dengan sungguh-sungguh. On ma totap mambahen bapa lang madabuh kepada yang pesimis. Inilah yang membuat bapa tidak jatuh kepada hal yang menyerah. Tapi bapa justru bangkit, bangkit, bangkit dan tidak menyerah. Karena bapa yang ada di resort ini menjadi bapa yang optimis. Karena dia yakin, dia tidak sendiri menghadapi sitaronan itu. Tuhan tetap campur tangan. Terima kasih Bapa. Terimalah doa permohonan kami. Amin. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 248, ayat 1 tambah 2, irik patumpu galangan. Domma ipatumpu hita galangan puji-pujian pakon tarima kasihta hubani Tuhan humbani bulat ni uhurta. Dear ma ondoskon hita on hu-Bani, marhitei na riap hita marunduk ni uhur laho martonggo, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe roh do hanami hu Bamu, martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hata-Mu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuria-Mu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon ni hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganup. Amen. Ya. Tarima kasih ma hubanta haganup, tarima kasih ma hubani Tuhan. Hita haganup na mambere pelayanan bani partonggoan Seksi Bapa Resort Medan Timur on. Andohar ipasu-pasu Tuhan horjanta bani ari-ari na laho roh. Porsaya do hanami, hata ni Naibata na dob tatangar, mian ibagas uhurta, janah ibagas pargoluhonta. Andohar ma hita haganup Bapa, sanjon hu lobeian on, semakin dan semakin kuat i lobei-lobei ni Naibata, janah i parsadaonta, i partumpuanta, Bapa sa-Resort Medan Timur on. Bani ari-ari na laho roh, sihol dope baenonta acara-acara na songon on, domu hubani kegiatan Seksi Bapa i kurianta. Tarima kasih ma hubanta ganup, selamat menonton ma hita bani partonggoan Bapa dalam bentuk daring. Shalom.